sampai sana tuh. Mana Rig yang itu sampai situ. Mana? Nggak ada. Mega Pro. Hah? Ya. Batu itu batu. Batu ini. Mati kan naik kalau batu. Hmm? Mati kan Apa? naik kalau batu. Bagaimana mau naik? Ada batu. Setengah mati. Setengah mati. Biar dicari pakai mesin. Di gunung bisa. Gunung. Iyo, karena begini. Yo ini. Apalagi kalau dia mau karo ke sana. Ya, kita akan lihat penyeberangan Eksa. Operatornya Harmis, apakah dia bisa? Ya, sudah mulai. Ya, sedikit ya. Ya, mari kita lihat.
apakah dia bisa? Ya, sudah sampai ke sebelah. Lihat, nyambung. Ya, bil, ya, mantap sekali. Ya, oke. Ya, lihat. Ini pengawasnya. Selamat. Isro angkai Basumba. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.